atu cu practical in a chung kan luh ning ah khan kan van hal ṭhan lai i zei ruang ah dah pastor hna nih admin tlaih hi an i timh? Zei bantuk Bible caang dah an i char ti na ruah na hmuh ning a si timi te kha van hal chap kan van duh. Atu lio kan ram ah a bik tak kan mah Laimi lakah pastor nih admin tlaih an i timhnak hi chirhchanmi Bible pakhat hmanh an nei lai lo. Khua zeihmanh a um hrimhrim lo. Zeicah an rian si lo. Ka chim cang kha pastor timi a rut uat khan thei ti lo i a sining taktak ah cun tukhal si. Pastor ti cu tukhal si. Atuah Hakha thawngchat hna i pastor senior pastor hna cu mu aza si Kawl nih aza si an ti khi khi bantuk bak an i ruat cang. An lungput kha a si kho ti lo. Tukhal lungput kha ai thleng bak i mu tukhal lungput kha ai thlen caah an rian an ṭuanvo an ṭavuan hi zeidah a si timi hngalhnak ah tlau pumpuluk in an tlau cang i cucaah an tuah ding a si lomi Khrihfabu i ṭhithruainak admin tiang kha tlaih in timi cheukhat cu phaisa tiang hi tlaih dih aa tim in um cang. Khrihfabu phaisa tiang kha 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 ṭih a nung takmi dirhmun ah atu hi kan lut cuahmah. Cucaah cun na ka hal i fel tein ka chim ko lai. Atu i pastor pawl nih admin tlaih an i timhnak Bible cacang khuazei dah um? Biakam Thar Bible ah hin pakhat hmanh an hmu lai lo. A um hrimhrim lo. Pathian zaangfahnak in ka hngalh ko. A um an ti sual lai sen ka ka fianter hna seh law. Mu. Kei cu pakhat hmanh ka hmu lo. Cucaah Bible ah a um lomi in atu hi kan kal i kha ruangah khan atu in kan Lairam ah hin pastor le evangelist karlak zongah theihthiam lonak tampi a chuahnak a hrampi hi zeidah si? Pastor nih admin tlaih an timh caah si. Kha ruang bak a si. Kha kan piahtana ngan bik si. Cucu Bible ah hin chirhchan zeihmanh an hmu lai lo.